ជាបន្តបន្តទៅទៀតនេះសូមជូននូវកម្មវិធីផ្សាយប្រចាំថ្ងៃសុក្រ13កើតខែបថមាសាទឆ្នាំថោះបញ្ចស័កពុទ្ធសករាជ2567ត្រូវនៅថ្ងៃសៅរ៍ទី30ខែមិថុនាឆ្នាំ2023គណៈកម្មការសាងសង់ព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំបដោយ18ម៉ែត្រនិងរបងវត្តជ្រុងខាងជើងនិងជ្រុងខាងកើតក្នុងវត្តត្រពាំងឈូកសសរ108សង្កាត់សំរោងក្រោមខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញសូមពុទ្ធរតនការទូលថ្វាយនិងជម្រាបជូនចំពោះមហាពុទ្ធសាសនិកខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធរនៅគ្រប់ទិសទាំង8ទាំងក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសូមព្រះមេត្តាបានជ្រាបនិងជ្រាបថាបច្ចុប្បន្ននេះសកម្មភាពសាងសង់របងវត្តនៅផ្នែកខាងកើតមានចំនួន79ប្លង់កំពុងតែដំណើរការសាងសង់ជារៀងរាល់ថ្ងៃរបងនេះមានទទឹង3ម៉ែត្រកម្ពស់3ម៉ែត្ររៀបអិត20ដំបូលប្រក់ក្បឿងពណ៌បំពាក់ដោយក្បាច់រចនាបុរាណខ្មែរក្នុងមួយប្លង់ថ្លៃ800ដុល្លារតែបើពុទ្ធបរិស័ទចង់ចូលជាសមាគមគ្នា4នាក់វិញនោះម្នាក់ៗត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន200ដុល្លារបច្ចុប្បន្នក៏មានពុទ្ធបរិស័ទបានចូលរួមប្រមាណជា10ប្លង់ហើយរីឯព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំបណ្ដោយ18ម៉ែត្រសាងពីថ្មភក់ដែលតម្កល់នៅលើឋានព្រំឯនេះវិញក៏នៅពុំទាន់មានពុទ្ធបរិស័ទបានចូលរួមចូលដាប់ឆ្លាក់និងកសាងជាបន្តទៀតឡើយអ្វីដែលពុទ្ធបរិស័ទអាចចូលរួមបាននោះគឺ1សសរឋានព្រំនៅខ្វះចំនួន32ដើមសសរនេះក្នុងមួយដើមថ្លៃ1500ដុល្លាររូបចម្លាក់ព្រំមុខ4មានផ្នែក8ទឹកសាងពីថ្មភក់ដូចគ្នាក្នុងព្រំនីមួយៗថ្លៃ1200ដុល្លារការចូលដាប់ឆ្លាក់ព្រះពុទ្ធរូបទ្រង់ផ្ទុំបណ្ដោយ18ម៉ែត្រមួយឈ្មោះ150ដុល្លារគិតត្រឹមថ្ងៃនេះនៅខ្វះចំនួន120ឈ្មោះទៀតឯការចូលរតនបល្ល័ង្គទីប្រទេនសយនាក្រឡាព្រះបន្ទុំនិងក្រេសំណឹងសម្រាប់តម្កល់ព្រះពុទ្ធរូបផ្ទុំអង្គនេះវិញគិតត្រឹមថ្ងៃនេះនៅខ្វះចំនួន30ឈ្មោះក្នុងមួយឈ្មោះត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន300ដុល្លារគ្រប់សមិទ្ធផលដោយបានប្រទានជូនខាងលើនេះប្រសិនបើញោមញាតិធម៌ជាពុទ្ធបរិស័ទស្ដាប់ហើយមានសទ្ធាជ្រះថ្លាមានការចាប់អារម្មណ៍តែខ្វះធនធាននោះគណៈកម្មការសាងសង់ក៏បើកទូលាយគ្រប់ផ្នែកឲ្យពុទ្ធបរិស័ទអាចចូលរួមចូលកសាងជាប់និស័យតាមលទ្ធភាពនឹងសទ្ធាធនធានពុំមានកំណត់ឡើយតំណាក់តំណងសាកសួរព័ត៌មានពិស្ដាឬចូលបច្ច័យកសាងមកគណៈកម្មការសាងសង់តាមខ្សែទូរស័ព្ទលេខ012 560និង550ឬ015 560នឹង550ទស្សនានឹងស្ដាប់ទៅលើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ជាតិតតកក្នុងនាទីដំណឹងផ្សេងៗចាប់ពីម៉ោង7:00រសៀលតទៅរៀងរាល់ថ្ងៃពុទ្ធបរិស័ទក៏អាចទស្សនានឹងស្ដាប់ទៅលើបណ្ដាញព័ត៌មានសង្គម YouTube និង Facebook ដែលមានអាសយដ្ឋានជាអក្សរខ្មែរព្រះអត្តមតិណូវនីជារៀងរាល់ថ្ងៃសូមអនុមោទនាចូលរួមចូលកសាងព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំនិងរបងវត្តក្នុងពុទ្ធមណ្ឌលវត្តត្រពាំងឈូកសសរ108គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្នាសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនារៀបចំឡើងដោយព្រះឧត្តមអគ្គនោវណ្ឌីអន្តសកញ្ញា
tái địa bàn lược dốc nơi cầm rong sai sầm lệnh bé tay bị đọc mãi đáy miên cá tổ tù sổ đừng cho mình chỉ cả chia phở cá nơi cổ xuống thò mặt cả đừng xa xa chiệt nơi ra đi chia này chạy con bụi chía dốc một chạm sai bật kể chún sự khá cam còn là một đám bấy sật xa bé sẵn đáp đừng sẵn đáp rì dạp phê chiên đọc ràm chân nằm còn lông một thời sai tam rồi dạ vì chú a xì ạc này FM 106 MHz rìa chạy thì này Phnom Penh ទូព្រះបង្គំសូមក្រាបព្រះបាទសក្ការថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំ3នៃប្រត្រៃរដ្ឋដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាទុកស្មើដោយជីវិតសពសពកាលសូមក្រាបដល់មកសក្ការជារួមចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃនៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ សូម ចម្រើន ពរ ចំពោះ មហា ពុទ្ធ សាសនិក ខ្មែរ ខេមរៈ ជាតិ ញាតិ ព្រះ ធម៌ ជា អ្នក ស្ដាប់ នៅ ទាំង ក្នុង និង ក្រៅ ព្រះ រាជា ណាចក្រ កម្ពុជា ទាំង មូល ជា ទី នឹក រលឹក និង ជា ទី រាប់ អាន ដ៏ ជ្រាល ជ្រៅ ជា កិច្ច ខាង ដើម នេះ សូម អរាធនា និមន្ត និង អញ្ជើញ ពុទ្ធ បរិស័ទ តាម ដាន ព្រះ សម្ដាប់ ស្ដាប់ និង សិក្សា ជាមួយ នឹង នីតិ សិក្សា នៅ ព្រះ គម្ពីរ ព្រះ ត្រៃ បិដក ខ្មែរ តាម ច្បាប់ ដើម ដោយ មាន ខ្លឹមសារ ទាំង ស្រុង ខាង ក្រោម នេះ សូម មេធ្យ ជាតក 1 ត្រូវ ជា 10 ខាន ទពលេខ 23 អាសង្សវៈ ខ្សែ រឿង ទី 51 ព្រះ រាជា សិលវៈ ពោធិសត្វ ពោល ថា បរោះ ជា បណ្ឌិត ក៏ 3 ពនប៉ងឲ្យមុតមមមិនក៏បីនឿយណាយឡើយយើងឃើញខ្លួនយើងស្រាប់ហើយយើងប្រាថ្នាយ៉ាងណាបានយ៉ាងនោះខានចប់មហាសិលវៈជាតកទី 1 ខានខ្សែរឿងទី 52ចេនកៈចូលៈចនុជាតកព្រះបាទចនុពោធិសត្វពោលថាបរោះជាបណ្ឌិតត្រូវតែប្រឹងប្រែងមិនត្រូវនឿយណាយឡើយយើងឃើញខ្លួនយើងដែលឡើងអំពីទឹក កាន់គោកស្រាប់ហើយខានចប់ចូលៈចនុជាតកទី 2 ខានខ្សែរឿងទី 53 ពណ្ណពាតិជាតកសិទ្ធិពោធិសត្វពោលថាភេកសូរានៅពេញដដែលតែសំដីចេញទៅដល់ឡែកយើងដឹងបានដល់ហេតុនេះពាក្យថានេះវងកចោសូរានេះមិនមែនស្រួលទេខានចប់កាណពាតិជាតកទី 3 ខាន ទពលេខ 24 សត្តន្តបិដកខតកានិកាយជាតក ខ្សែរឿងទី 55 ផលជាតក ឈ្មោះរតេសពោធិសត្វពោលថា ឈើនេះមិនមែនលំបាកឡើង ទាំងមិនស្ថិតនៅឆ្ងាយអំពីស្រុក ខ្ញុំដឹងបានដោយហេតុនេះ ពាក្យថានេះក៏វងក្រចកទៀត ឈើនេះមិនមែនមានផ្លែស្រួលទេ ខាន ចប់ផលជាតកទី 4 ខាន ខ្សែរឿងទី 55 បញ្ញាវុទ្ធជាតក ព្រះសាស្តាទ្រង់ត្រាស់ថា បុរសណា មានចិត្តមិនរួញរា ចម្រើនកុសលធម៌ ដើម្បីដល់ នៅព្រះនិព្វានជាទីខ្សែងចាក់យោគៈ ដោយចិត្តមិនរួញរា បុរសនោះក៏បីដល់ នៅធម៌ជាគ្រឿងអស់ទៅ នៃសង្យោជនៈទាំងពួង តាមលំដាប់ ខាន ចប់ បញ្ញាវុទ្ធជាតកទី 5 ខាន ខ្សែរឿងទី 56 កញ្ញាខន្ធជាតក ព្រះមានព្រះភិយទ្រង់ត្រាស់ថា បុរសណាមានចិត្តរីករាយចម្រើនកុសលធម៌ ដើម្បីដល់ នៅព្រះនិព្វានជាទីខ្សែងចាក់យោគៈ ដោយចិត្តដែលរីករាយ បុរសនោះក៏បីដល់ នៅធម៌ជាគ្រឿងអស់ទៅ នៃសង្យោជនៈទាំងពួង តាមលំដាប់ ចប់ កញ្ញាខន្ធជាតកទី 6 ខាន ទពលេខ 25 ឯកនិបាតអាសង្សវៈទី 6 ខ្សែរឿងទី 57 វិរន្តជាតក ក្រពើពោលថា បពុតវិរន្ត បុគ្គលណាមានធម៌ 4 ដូចអ្នកគឺសេចក្តីទៀងទាត់ 1 ធម៌គឺប្រាជ្ញា ជាគ្រឿងពិចារណា 1 ព្យាយាមមិនដាច់ 1 ការលះ 1 បុគ្គលនោះរមែងកន្លងបង់ នៅសត្រូវបាន ខាន ចប់វិរន្តជាតកទី 7 ខាន ខ្សែរឿងទី 58 អរិយទឹកពោលថាបពុតវិរន្តបុគ្គលណាមានធម៌ 3 ដូចអ្នកគឺសេចក្តីសង្វាត 1 សេចក្តីឃ្លាវឃ្លា 1 បញ្ញា 1
Bậc cô nô đồ mê còn lọng bóng nơi sạch trời bàn khán. Chóp tài giao thoa mà chịu đọ ti bạm bấy khán. Xa đương ti ha sắp bạm bốn. Thế rệ viết tài chịu đọ. Nè viết sko bồ thị sạt bồ thá. Bậc cô có bày viết sko. Viết thật sko đặc lòng vông của chó bạc bận. Châu, bọn tay công vi ở chỗ bồ ca viết sko chỗ chỉ ca ạc cọ. Cả hát bà nạ mùi rối. Đại bàn hai đòi ca vì sko, vốn cửa chọ bạc bất côn vì áo, vì đi hai đòi ca vì sko chùa, khàn chóp hê rệ, viết để chia đọ tìm rằm bốn khàn. Tập bò lấy mập hay rằm bối sở tôn đọc bách đọ khóc tờ ca nị cài chia đọ. Xa thương ti học sập xong khắc, thẹ mà nẹ chia đọ. Nẹ phlom sang bồ thị sạc bồ tha, bậc cô có bầy phlom, vốn cửa chọ bạc bất sang chọ. Còn ta không có bầy phlom ở chỗ bồ ca phlom chỗ chỉ ca ạc rõ phô kẹt tương lai. Để bàn hỏi được ca phlom sang bầy ta phlom bầm phlai phô kẹt tương lô khán. Chọp sang khá thẹ mà nẹ chiệt đọ tị đọp khán. Chọp ạ sang sở vẹn tì bà mối khán. Sống ạ nụ mô tẹ nì. Ở tiên nơi ạ sang sở vẹn nô cử. Nì dưới ông bí nẹ prai bà thà giang ná. Bà giói cổ cát giang nô. Bị bệnh chỗ thầm mấy khăn ông bảo hát sát lầu vẹn chiệt đọ bắt mồi. Cả lãng ông bị tức một cản cốt vùng cái chó. Khăn ông châu lãng chuyển nụ chiệt đọ bắt mồi. Sô ra vùng cái chó khăn ông bôn nặng ba tệ chiệt đọ bắt mồi. Chư miền phái mần xứa. Vùng cái chó bạc bắt khăn ông phá là chiệt đọ mối. Bỏ đó miền chất mần rùa nhờ đía. Vùng cái chó bạc bắt khăn ông bành chả vụt thẹ chiệt đọ bắt mối. Bộ rõ miên chất rì rì vũng cửa chọ bạc bật, nông canh chật nạ khăn thẹ chiệt đọ bất mồi. Thò buôn khăn nông viên nẹ thần thẹ chiệt đọ bất mối. Thò bầy vũng cửa chọ khăn nông tại giao thò mà chiệt đọ bất mối. Cả ban cả hạp bản nạ mồi rồi vũng cửa chọ khăn nông phê rì viết để chiệt đọ bất mồi. Plom sang ban phô kẹ vũng cửa chọ bạc bật. Nông sang khá thẹ mà nẹ chiệt đọ bật mồi tới chiệt đọp khán. Tổng bố lấy một phê bạm phì. Ất thầy vẹ. Sai đức ti học sập bối. À xa tạm văn ta chiệt đọ. Miên nốt bổ thả thoa mà đá bụ sạch đầy khả đồng lộc. Tài miên sạch đầy bạm thả. Biện bằng châu thầm ấy. Trong bố bố rõ để miên chất chọp chùm bẹ nâng khốn bật. Nông về lý vương cửa chọ bạc bật cầm rật. Rứ cầm rật. Robot Stray tàng nô, mình biển lái vùng rồi chọc bạc bắt Stray tàng nô. Trách rõ à phóng, rồi lô rồi lòm phóng, đôi phương đầy cháy vật thọ cực dàng. Vùng rồi chọc bạc bắt mình rồi mộc. Nhóm đừng lẹ bóng Stray tàng nô, hai bố chậm ra nấu vì vết cả thò khán. Chọc à xa tạ môn đã chiệt đọ tì mùi khán. Xa đương tì học sập bì ăn đẹp phút đã chiệt đọ. Tại đây chia bồ thị sát trong trạc thá, priêm bàn rộng mốc rồi bọc luôn hai đánh phân đòi hạt nà. Vốn cửa chọ bạc bật mận đăng hạt nộp tế, bà bôn đại khuôn trên châm tăng bì nơi chỉ án đẹ. Vốn cửa chọ bạc bật câu nơi khổng cổ. Nẹ nà có bày tục chật chấm phúc bà bôn tàng nốt đòi đạch hạt bán khàn. Chọc án đẹ phu tờ chiệt đọ tỷ bí khàn. Tập bò lấy một phê bà đạm bầy sở tôn đọc bầy đọ khót tờ ca nị cài chiệt đọ. Xả rương ti học sập bầy. Tạ ca chiệt đọ. Bà xa xa đá tụng trả thá. Vuông rì chọ bạc bất thò mà đá sở trầy. Chả ân khăn nặng mần đăng ốp bà cà rạc đại kê thuộc đọ khuôn. Chỉ nẹ nhu nhung bầm bách bầm bạc mật mà nế bì khổ. Nẹ cho bà bất bà mì chạy dạy cho. Nẹ nô nâng mần vì nế sẽ đầy sọc. Khán. Chọc tạ cá chiệt đọ tỷ bấy khàn. Xa rương tỷ học sập buồn. Tổ riêng chia nẹ chiệt đọ. A cha tỷ xa bà mọc bồ tỷ sát. Bồ thà. Nẹ cầm trầy o vùng cửa chọ bạc bắt tha sạch trầy đi. Bà thả anh cầm sao sao. Vùng cửa chọ bạc bắt tha sạch trầy đi. Mân bà thả anh phía bà bọc sạch trầy tiếng lái. Đăng bán đời cỏ đố chia đồng nào từ ngày trầy trong tật khàn. Chọc tù riêng chia nẹ chiệt đọ tì prám khàn. Xa rương tì học sập prám á chá tì xa bà mọc bồ tì sát bồ thà. Tùn lê cả đầy plơ cả đầy
tiêm sạc đầy xà lá xâm nạc đầy, ăn đông tực đầy. Vùng cửa chọc bạc bất chia được bó xa thi là nạ, dạng ná. Thôi mà đá sạch đầy tiền lại của đồng lộ, có giang lục đài. Bình đất tiền lại mình khăn nâng sạch đầy tiền lục tế khàn. Chọc án nạ phí rạ tế triệt đọ tì bám khàn. Tổ bố lấy một phí bạm bốn ế cả nị bát ở thầy vẹn tì bạm bì. Xài đường tì học sắp bạm bùi mụ tụ lẹ khả nạ triệt đọ. Ấy xây bố thị sát bổ thá môn ẩm phí bê. Đã mình toàn bán đầu riêng mụ tụ lẹ khả nạ. Sự kỳ đây bạc nam biên tài mùi cao nà ạt mà ảnh bán riêng mụ tụ lẹ khả nạ. Chia sạch đây miền phần này lò hỏi. Sự kỳ đây bạc nà rất tài nhang sự kỳ đây bạc nà vô người chọc bạc bất xây xênh. Ở các làng tiệt khán chóp mụ tụ lẹ khả nạ triệt đọ tìm tầm mối khán. Xài đương ti học sắp đàm pì, ôi chăng kẹ triệt đọ. Sự đây mà nhẹ bồ thả bò bất bè xàm mẹ thịt tìm cố nửa bọc nhóm bè ong. Vùng cửa chọ bạc bất đối chi ẩn lộ, đại đọ. Còn đồng thân nọ vùng cửa chọ bạc bất bán đời nghề. Sự đây đại đào tớ tam phần rộp đấy vùng cửa chọ bạc bất. Bán đòi nghề, ai khá nhóm bà ông, mình khơi bà tế cư bà tế. Nên miệng đà nụ, đại khá nhóm bà ông, cua nòm dô bọn bà ôn bà, bọn cát một bàn khán. Chọc ôi chàng, kẹ triệt đọ tì bà đàm bí khán. Xa rương tì học sắp bà đàm bấy, xa kết tà triệt đọ. Bà xa xa tà rung trả thà chất tăng nở sụp, rư cơ chất chỉ đạt lá. Khăn nông bà cổ ná, đại khuôn bà lọc khởi hời. Chúng ta sẽ đặt ra trong bộ bộ cổ nốt đòi bớt khăn. Chọc xa kết tới chiếc đọ tìm đọng bấy khăn. Tổng bộ lấy xàm sắp sắp tòn đọng bấy đọ khó tất cả nị cài chiếc đọ. Xa tầm mà phía bấy đọ khả mạc xáy tì hà sắp đọng bấy. Xa đương tì học sắp đọng bốn. Vị xạ văn tại chiếc đọ bước bổ thà. Anh đừng sớp dục bước nào vinh để anh bán sẽ chào hỡi. Bố hát nây chỉ vật cho tế điên được bước. Để anh sẽ trao hài được cho anh sắp cho xa chiến rủ nơi. Khán chọc vị xa văn tạ triệt đọ tìm đạm bốn khán. Xa rương tì triệt sập cột tiêu là triệt đọ. Cột tiêu là cạm bần đất bô thị sát bồ thà. Sẽ cái đây chân nhạc ná tỏ lóp chanh vĩnh bàn. Sẽ cái đây chân nhạc nốt. Mình chứ mua thay chân nhạc bởi bầy tê. Sẽ cái đây chân nhạc ná mắn tỏ lóp chanh vĩnh bàn. Sẽ cái đây chân nhạc nốt tượp chứ mua thay chân nhạc bởi bầy mền bật. Khán chóp cột tiêu là chiếc đọ tỷ đọc. Khán chóp ật thay vẹn tiếp làm bí khán sống ạ nụ mô tệ nì. Ở tiên này ật thay vẹn nụ cứ. Nì dây âm bí phương cháy vật thộ của độc giáng. Vùng là chọ bạc bất. Còn ông ạ xa tạm môn là chiếc đọ bất mối. Vân đọ bạc xá vùng là chọ bạc bất. Còn ông ăn đẹp phu là chiếc đọ bất mối. Sở đây chỉ nhẹ nhu nhung nâng bẩm bạc bẩm bạc mật. Vùng cửa chọ bạc bật khăn ông ta cả chiếc đọ mối. Cá trệch ó vùng cửa chọ bạc bật khăn ông tù rìa chia đẹp chiếc đọ mối. Stâng vùng cửa chọ bạc bật khăn ông ảnh hạ phi ra tệ chiếc đọ mối. Nếu mụ tụ lẹ khả ná, vùng cửa chọ bạc bật khăn ông mụ tụ lẹ khả ná chiếc đọ mối. Bòm ôn vùng cửa chọ bạc bật khăn ông ức chăng kẹ chiếc đọ mối. Chất vùng cửa chọ bạc bật khăn ông xa kết tệ chiếc đọ mối. Bư vùng cửa chọ bạc bất khăn ông, vị săn tạ triệt đọ mối. Sẽ đây chỉ nèo bạc bầy vùng cửa chọ bạc bất khăn ông của tiên là triệt đọ mối. Trấu triệt đọp. Tổ bố lấy xam sập mối, khăn ông bày đọ lấy hà sắp rạm bầy. Xa đương ti chật sập mối, vẹ rốt nặng và rốt là triệt đọ. À cha tị xa bảo bảo bố thị sát bổ thả ông bơ tiền lái. Đã kể trời thơ vơ khăn ông cả môn, nổ rẹ na bạc thân à thơ vơ. Khang cỏi vĩnh, nó đẹp nốt rồi mẹ cắt đáy cỏ hái rươi rươi. Nóng ca chia khang cỏi, đôi chia miền nốt đại cách áo chờ thẳng. Khán chóc vẻ rốt nơi chiếc đọ tì mối, khán. Xa rương tì chật sập bì, xây lẹ vần đia kẻ chiếc đọ. Rốt khả tê và đá bồ tham bà sân bà kì áo phèn đây tầng mô đọ bỏ rõ ạ cắt tình nhu. Chỉ nẹ khơi tốt chuyện nịch cỏ mân cỏ bầy nhang bỏ rõ ạ cắt tình nhu nốt. Áo trách ọ bàn lái, khán. Chọc xây lẹ vần đia kẻ triệt đọ thì bí khàn. Xa rương tì chật sập bấy, sách chàng kẻ đã triệt đọ. Tọ bó bô thì sát bồ thả, bán lư than nở đẹp bụ khla. Nông lụ đi bán để dì vật dàng đi thả. Ô,
đáy kê sòng láng ẩm bì tức. Bà xa chiêng nô đẹp bộ khá đáy kê sòng láng. Vông thầy chọc bạc bất ẩm bì tức. Mẫn bà xa lời khán. Chóp sạch chăng kẻ rã chiệt đọ tỷ bấy khán. Tụp bó lấy xam sập bí sô tôn đọ bấy đọ khốt tất cả nị cài chiệt đọ. Sát tạm mẹp hìa. Xa rương tì chật sập buồn rốt hạt thoa mà chiệt đọ. Rốt hạt tê và đa bô thì sát bồ thả. Miên bụi nhiệt tràn nẹ bà bây sô bấy bụi chơ. Đã đốc nông bà tràn đám có bà bây đài ai cho. Rồi mê rồi lùm nơi chơ chiệt thông nông bà. Bà đi bố đòi mê nhưng bà kịp. Đại tăng nực tại ảnh khán. Chóp rốt hạt thoa mà chiệt đọ tì bốn khán. Xa rương tì chật sập rạm mạch hạt chiệt đọ. Trái bồ thì sát bồ thả bỏ bất mê xồm nẹ nhàng cô ở lon làng. Xồm bầm phanh cầm nóp và bọc ai ói vì nia. Xồm thơ tục ai ói sọc sao. Xồm nhàng khiêm vùng cửa chọ bạc bất nâng bụi nhiệt khiêm. Ở đuôi chạc sẽ đầy sào khán. Chóp mạch sẽ chiệt đọ tì prám khán. Xa rương tì chật sập ra mùi. À xong kì dạ chiệt đọ. Ta bó bồ thì sát bồ thái dương chỉ đẹp mần biến sẽ đầy đồng kia. Đồng sọc dương chỉ đẹp mần biến phây đồng bầy. Bán làng càng phở tróng đòi bê ta nâng cà rô nà hai. Chọp à xong kì dạ chìa đọ tìm ra mối khàn. Ta bó lấy xam sập bầy ế cả nịp bạc. Và rốt nở vẹt tìm ra bầy. Xà rương tì chật sập ra mấy. Mà hà sập bất là chìa đọ. Bà đề chìa tù đồng trả tha mà hà sập bẩn. Đắp ra mối cư, cố lang co tàng lại mối, chơ tàng lại mối, mê cô tàng lại mối, cô chmô tàng lại mối, say mối, phía vùng chọ bạc bất mê mối. Mê cho chọ mối, cọ mối, sạch bao khả này mối, bài chào mối, khlom chàn mối, phai khlôk tàng lại lịch mối, thmo tàng lại ẩn tạt mối, mê còn kẹp tàng lại khám bu. Về tương lai mối, liên cho hong miếng tương lai, trong rôm cả ảnh mùi, khla đồng bong tương lai, vùng cái chọ bạc bất rột tứ, bước phía phá đôi sự đầy khlai, trong bước bộ bê tương lai mùi. Bỏ thì dài trong lai, bảo vật tứ, nây tương lai, miên khăn ông sổ bắn tương đi khàn, chọc mà hà sổ bắn là chiệt đọ tìm rạm phí khàn. Xa thương ti chất sắp rạm bầy, Alex sẽ chiệt đọ. Chiên cao cát bồ thì sát bồ thà chôn tầng bì nẹ cho, chôn tầng bì nẹ cả ngày, chôn tầng bì nẹ miền phân tay trở liêng, bồ cát, vốn thì cho bạc bắt lơ cơ bà, rồi bỏ chôn tầng bì nẹ khyom bởi ông mần sqoal, vốn thì cho bạc bắt nẹ na, chia à lý sẽ thay tê khán, chóp à lý sẽ chiệt đọ tìm rằm bấy khán, tổng bò lấy xam sập bồn, sợ tôn tạm bấy đọ khốt tất cả nị cài chiệt đọ. Xa rương tì chật sập rạm bốn, khá rác xa rạc chiệt đỏ. Biên nếch bồ thì sát bồ thả cá là vùng cái chọ bạc bất. Bộ cháu phlon xâm lạp cô tàng lái, đột tết tàng lái, nâng nôm chun dọc tử hai nông cà đốt. Cô nâng đọc bò sạch đấy, đại miên côn xâm lạp hai vùng cái chó. Cứ chào vài sọc ạch miên sạch đấy yên khá mát bật. Vì cô ở miên xâm lấy kháng đào màu khán. Chóp khá rác xa chiệt đọ tìm rạm bốn khàn. Xa rương tìm bạch sập, châu lạ thẻ nục kẻ hạc bằng đất bồ thị sát bồ thà mà niên. Phi mẹ sền, khá nông ca môn ảnh bản ốt hai. Khá nông ca khói xa rạp tại cửa, xóm ơi xóm rạp hồ chênh. Vùng cửa chọ bạc bắt ách được bỏ ảnh hồ chênh mộc. Hết tàng phi mần xóm khá nìa cư ca nì dây. Ông phi chậm băng nâng ca chừng yết chừng ở chất rồi bó này ảnh đi khàn. Chọc phi và xe này chiệt đọ tì đọp khàn. Chọc và rốt nổ vẹn tì bạm bầy khán. Sốm á nụ mồ tệ nì. Tổng bó lấy xam sập rạm. Ê cả nị bạc và rốt nổ vẹn tì bạm bầy. Ô tiên nì và rốt nổ vẹn nổ cư. Nì dây ông phi và rốt nổ chiệt đọ mối á cả tài nhú. Vốn cử chọ bạc bật nông xa lô vẹn nì kẹ chiệt đọ mối. Biết bất đọc đọc sáu vùng cửa chọc bạc mất, nông sách chàng cạnh rạ chiệt đọ mối, chơ mà chạc bầy vùng cửa chọc bạc mất, nông rút hạt thoa mà chiệt đọ mối, ca thơ cô lộ ở lòn, vùng cửa chọc bạc mất, nông mà chạc chiệt đọ mối.
sống án và kiện chúng nên niêm bút thập bò lịch sạch nhiết bà đạt thỏ đại miên sật thi chỉ đạt là bán cho luôn cho cỏ sáng bà bút bà đề mà bà ông trung tâm và tao đắp rằm bầy mại sáng thì thầm một nụm được nông vót trở về ảnh chuộc xó xó mùi rồi rằm bầy nâng rắc tạm nạc bà lãng tí bà tên xa dạy nà kỳ la bà bần tùm nâng kê xâm nâng bà ông tên rộ bòn vọt đối miên ác bà kiện chún kháng kỳ rộng đi មហាឧបាសិកាសកជោចូលកសាងព្រះបាទព្រះពុទ្ធទ្រង់ផ្ទុំ5000ដុល្លារឧបាសិកាអ៊ំតុងនៅទួលគោកចូលកសាងដាប់ឆ្លាក់ព្រះពុទ្ធបដិមាព្រះសិរិសា5000ដុល្លារឧបាសកខឹមឆាន់និងឧបាសិកាចយយប់នៅភូមិកូនក្អែកពីឃុំរបស់មន្ទិលស្រុកមោងឫស្សីខេត្តបាត់ដំបងចូលកសាងជារួមក្នុងនោះមានព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំនិង រតនបល្ល័ង្កសរុបចំនួន16,500ដុល្លារឧបាសកខុនសៀងលីនិងចៅស្រីនៅភូមិចាក់ជ្រូកចូលកសាងព្រះពុទ្ធទ្រង់ផ្ទុំមួយឈ្មោះ150ដុល្លារឧបាសិកាទូចសវេតព្រមទាំងកូនចៅចូលព្រះពុទ្ធទ្រង់ផ្ទុំមួយឈ្មោះ150ដុល្លារនៅភូមិត្រពាំងពោធិ៍សង្កាត់ចោមចៅ3ខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យ រាជធានីភ្នំពេញកូនគៀនិងភរិយាព្រមទាំងកូនចូលព្រះពុទ្ធទ្រង់ផ្ទុំមួយឈ្មោះ150ដុល្លារនៅភូមិសំឡឆៅឃុំចន្ទ្រីស្រុករមៀហៃខេត្តស្វាយរៀងឧបាសិកាអឹងភ័យស៊ីព្រមទាំងបុត្រនិងចៅចៅចូលរួមក្នុងពិធីបុណ្យ300ដុល្លារឯអាដាមវិជ្ជបណ្ឌិតគឹមសួរភិរុននិងលោកជំទាវវិជ្ជបណ្ឌិតអោកលីនី ព្រមទាំងបុត្រចូលកសាង600ដុល្លារលោកស្រីអោកឌីណានិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រចូលកសាង100ដុល្លារឯអាដាមវិជ្ជបណ្ឌិតគឹមសួរភិរុននិងលោកជំទាវវិជ្ជបណ្ឌិតអោកឌីនីព្រមទាំងបុត្រភិរុនបញ្ញារិទ្ធភិរុនពេជ្របញ្ញាលីតាចូលកសាងព្រះអង្គធំ ក្នុងវត្តសសរ150ព្រះពាងឈូកចំនួន1500ដុល្លារបន្ថែមឧបាសិកាអឹងភ័យស៊ីមព្រមទាំងកូនចៅចូលកសាងព្រះអង្គធំ300ដុល្លារបន្ថែមពុទ្ធបរិស័ទភូមិឈ្នួលខ្ពស់ចូលព្រះអង្គធំមួយឈ្មោះ150ដុល្លារជាចុងបញ្ចប់នេះសូមប្រមូលយកនៅបញ្ញាសម្បត្តិវិជាសម្បត្តិនិងនិព្វានសម្បត្តិនេះបច្ឆមជាតិគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នាកុំបី សាធុសាធុមហាពុទ្ធសាសនានីតិសិក្សានៅកម្ពីព្រះត្រៃវិដកម៉ែតាច្បាប់ដើមដោយនីតិរបស់យើងបានឈានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនោះកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាសូមលំអោនកាយក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំលានិងសូមចម្រើនពរលាគ្រាចាក់ពីសោតន្ត្រីយារម្មនៃមហាពុទ្ធបរិស័ទជានិស្ដាប់តែត្រឹមប៉ុណ្ណេះសិនចុះនីតិយើងសូមសន្យាថានឹងវិលមកគ្រប់គ្នាសារជាថ្មីម្ដងទៀតនៅថ្ងៃស្អែកតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែល សូមអនុមោទនីគណៈកម្មការសាងសង់ខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពសូមប្រកាសប្រកេតនឹងជូនព័ត៌មានជាអលារកថាចាប់តាំងពីថ្ងៃនេះតទៅពុទ្ធបរិស័ទញាតិព្រះធម៌នៅគ្រប់ទិសទាំង8ដែលចង់និមន្តនឹងអញ្ជើញមកទស្សនាដោយផ្ទាល់នៅក្នុងវត្តត្រពាំងឈូកសសរ 108ជាពិសេស
cứ trong tu sơn áp ra Phật Bà Đề Má, bà ông trông tùm bà đói tóc ra bầy mẹt, đại sang vị thầm hộ phụ nô, xôm nị môn nâng anh chế một tu sơn á, đòi tỏ bàn cổ rốc bê về lì. Ra Phật Bà Đề Má trông tùm bà đói tóc ra bầy mẹt đi, có rõm vị chất ra có công phung tệ đạp xa lạ, có sang chỉ riêng ngồi rò thang ngày, xôm ọ bà đề cốn, nâng xôm ọ cốn.